Bonjour, bonjour a tout. Kontan d'artrouv azot atèr la dan son émisyon su bann mo an kréol rényoné, su nout lang kréol. É zordi nou sa parl su le mo mashikrok. Alor, kosa i vé dir mashikrok ? Bin, i vé dir tou sinpleman in afèr ke ou la raté, par égzanp, ou la fé in travay, le travay lé an mashikrok, out vi lé an mashikrok, ou la pa réisi out vi. Alor la, an gro, mé biensir, néna plizièr signifikasion pou se mo-la. Moin, mi donn azot sinpleman inn, dé égzanp. É biensir, an rényoné, an kréol rényoné, tout i dépan la manièr ou di le mo, dan le kontèks ke li lé ansèrvi, bin, tousa i fé in tou. Alor, an gro, kosa i vé dir le mo mashikrok ? Lémisyon la, la fini. Mèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvo mo. Mi di azot, tienbo, larg pa. Nou rovien pli tar.